Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokaṃ devā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete harantu devā varaṃ kanakamayaṃ, merurāje vasanto santo santosahetu, munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhukaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādārahitā hontu, ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā, sabbesa loke ca devā rakkhantu sabbadā. Saṭṭhi hontu sukhī sabbe parivārehi attano, dīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi acchataracchasūkaramahiṃsarakkhasādī nānappattato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Maṅgalaṃ supatiṃ āromya yaṃ maṅgalaṃ dvādasehi jinesu sasevakā sattānaṃ nātikicchanti, aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantānaṃ rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi: Buddhe vā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitumadanaṃ puttassa dassasaṅgo, anākulassa kammānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saddhammo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ratanasuppaṭiṭṭhānobhiyajji paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ puttatthacariyanti. Jahito cariyāyo majjhimabhave gabbhāvakkantiṃsāni abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke. Mahāyāvacaraṃ sabbaññutañāṇaparivedhaṃ dhammacakkaṃ pavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantesu dutiyamārattiparittaṃ karonto āyasmānānaṃ teyyoviyakāruṇya cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti ye ca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayākhipaṃ antarādhammeti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā. Etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppharusaṃ manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi. Te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yadidaṃ khīṇo paṭhavī seso siyā catubbhi vātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīyā paññena sudesitāni na kiñcāpi te honti bhusappamattā. Na te bhavadhammamādayanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto. Saññampi dānañca abhabbatavā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāya uda cetasā vā pāpā so tassa pariyajātā amatāyitaṃ panassa hotha. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesesi. Nibbānagāmiṃ paramaṃ hitaṃ idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesesi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avaruddhajālā nibbanti dhīrā harayampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettā suparittā dayārammā yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Yañci cevānurujjhānto rattindivamatandito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yassa sannappattaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Tando dukko ca dubbarò ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca maggabho kulesu nānukitto. Na ca goṭṭhamantare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vā anavasesā, thīnā vā ye brāhmaṇā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamarocca ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasamvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasamvare aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbadhā averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ seyyaṃ nisinno vā sayāno yāva tassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Suttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhaṃ supatiṭṭheyya tho bhiyassabbā jīvitacchadīnaṃ. Dibbamānaṃ kataṃ viya yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissaraṃ. Anāgattamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mataṃ mataṃ iyapattehi me chabyāputtehi me mataṃ mataṃ tathāgotamakehi ca apādakehi me mataṃ mataṃ dvipādakehi me catuppadehi me mataṃ mataṃ bahuppadehi me. Mama apādako iti mama iti dvipādako. Mama catuppado iti mama iti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho appamāṇavantāni sariṃsapaṇi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni svāhā. Namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Moraṃ supatiṭṭheyya tho byagghi purindado moditambare nibbattaṃ moraro niyaṃ. Yena saṃvidhānakaṃ mahāsattaṃ vanecarasirasa varamānābhi neva sakkhiṃ sukhaṇito. Brahmamānādiyakataṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā parissavanno paṭhavī sabbaso tattha namassāmi parissavanno paṭhavī sabbaso tejaṃ udavaremu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā parissavanno paṭhavī sabbaso tattha namassāmi parissavanno paṭhavī sabbaso tejaṃ udavaremu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vattaṃ supatiṭṭheyya tho byappurittaṃ bodhisambhare nibbattaṃ vattacchādiraṃ. Yassa tisena dvāvaggi mahāsattaṃ vajjati tayasā sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhadhāri mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sijjhaṃ soceyyanuddayā tena tejena kāhāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ siritvā pubbake jine tejabalamupassāya tejagiriyapakāsahaṃ. Sannipatā āpadānā sannipatā āvajjanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate pañcamabhijjhāne sikhī vijjati soḷasakārissāni udakametvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Vattasuttaṃ niṭṭhitaṃ.